Waduh, anak gadis masih pagi udah main keluyuran aja. Kaget gue. Apaan sih bang? Ganggu aja orang gue mau Haha, ketahuan sudah. Balapan kan? Aku bilangin mama kok ya. Hais, mana ada orang aku mau nongkrong sama teman-teman kok. Halah Oh ya alasan. bang, BTW gimana interviewnya? Ya, keterima lah. Wih, asik. Kerja apa emangnya? Halah kepo lu. Ya udah sih Wir, gue pergi dulu. Bye. Dasar motor sialan. Kenapa sih lo harus mogok di saat-saat kayak gini? Wah, pas banget di depan ada bengkel. Mang bisa perbaiki motor saya nggak? Bisa, Neng, bisa. Oh, ini mah, Neng. Motornya sering dibawa balapan ya? Iya, Mang. Udah buruan deh. Perbaiki itu, nggak usah banyak nanya. Oh, sering balapan ya, Neng ya? Aduh, Mang. Bisa diam gak sih? Bang. Beli bawang gak pakai kunyit.